guys, lamsa phiro nong nani kwtal video o, hingke kha khayo norok jotono kaham tongna, hingke ang bo kaham no. Hingke tabuk hingke chwng ko Durga Puja kisa nainani hinwi thangna nai tong ta. Hingke tini nang first mankhe tini second day, hingke tini nainai hinwi tongkha ta, hingke tabuk kisa lipstick rok, hingke tei mascara rok phulaina gana, ang to bisi sachikya jat bla. Mokol bori. Mokol bori ya kwpal, am tam sadi. Lipstick. Lipstick. Hingke tabuk khe eko ang lipstick rok phulwi, hingke tei mascara kisa phulwi nakha, hingke paikha ta hingke ama song to haya ko, hingke haiphano ang borok baksa thangya tongo, baksa thangya baksa thana tong. Mascara tini ang pura sapung phuljak naidi, mokol kosom kosom wngjak ta. Ikani outfit morok no sitra langmani ang haino sitrajak tong sak sak. Tabuk hingke ang thangwi tongo bachai sara, bano mascara kwcharo hingke ba bono rwigena hinwi thangwi tongo ta. Pura sin para masa phano borok kwrwi. Bebak thangbaijak bui. Hari pura para siring. Eko ang tabuk ang do phaijak. Yang oi ko. Nang tini bor thana naisa. Namai. Yang gulab rok beko bai. Pai tung bobo, bobo tabuk. Wah. Ina hala. Hello guys ne. Kula bai, kula, kula, kula. Bai, phone bol se. Oh, hello guys ne. Na, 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 na. Bai, ni gori lai de che. Chung bule ko. Tet, ko tista. Tong jo suka bo thana nai. Ego ya ho ri gan set kanjak. Ina hala. Tong ko. Ano no. Boro nuk bai nya, bai Esther ni vlog o. Ego nai bai di, hai hinta. Hai. Subscribe rok khaidi sata. Subscribe khaidi sana. Chwng tini thanai. Hai, o sa nai nai yo. Eko. Chwng ta phano nokholai kha. Himwi thang tong lama jora. Tom tom da mana maya. Tom tom kalai thang tong le. Mokjak. Eko tabuk khe chwng sok paikha, je jaga naina hwno o jaga no sok paikha tabuk hinkhe. Khe mwsa naidi pura jam wngjak tini, yango hinkhe taswk mane khe aswk phaibiya kota satai chuko bwla. Khe olo khe teibo jam wngsukha, khe lainani kuno himnani lama se tam sanai himna buya himya hai bo wng tongkha, dagarjakma him tongkha ta, khe eko naidi. Aswk sato aswk bang tongkha borok ko. Kisa manwi rok paina hinwi bathagwi tongo. Hinkhe ang tam pai nogo thang phunuknai. Tei yang go hinkhe mo hinkhe Dukmali bazar ang kwtwi bwskangni o sa nok ta do mwtai nok hinkhe o jaga first nai philai khe ta chwng hinkhe tapore Syndicate o thanai hinwi tongo oro first nai thanai hinwi tongkha ta. Borok bang bai mani. Eko guys, mo hinkhe Syndicate ni o sa mwtai nok. Hinkhe chwng tabuk yango phaijak, hinkhe kisa phutrok bujak gana hinwi ang khe bisingo habwi tongo. Phutrok bujak twtwi hinkhe tei mwtai bo khulumwi rwtwi, mwtai khulumwi rang rwtwi hinwi phutrok bujak twi hinwi hapkha ta. Kok rok sana rwngliya guys, haiphano nai tongdi, support khaidi, haikhe no. Hingke tabuk hingke mwtai rok khulumbai yango egg roll paina bagwi phaijak. Hingke ang o jaga o khoroksa bai bai malaikha, bo egg roll no phalna, mankhe o jaga no phalwi tong ta, hingke bana twi sao. Norok vlog khaina na nokno nugo rok hwn sao ta, hingke ang belai no tongthok sukha ani bwkha pura mwnwiya buya mwnwiya buya wng tongkha oro no. Hingke belai no first first ni bagwi kisa nervous bo wngkha, tei khe ang first sajak tong hingke ba ang je vlog khaimani. Hinkhe norok bo ano haikhe no support rok khaidi, o bai ano support khaima haikhe hinkhe no norok bo khaidi ta, norok bo malaikhe kok rok swngdi, norok bai ang kok rok sanai ta. Guys, tabuk nogo sokpaijak, kebo kwrwi, ang saichung no. Eko naijang tini tam tam paikha. Tan tanam. Putula pai, putula ang khe. Te naithok sala, ui. Eko. Kono ko chikon sing to. Tebo kotorma jat painai mendo, abo 600 phano tongo, 500 rok khe twlang tongo ta. Hwnkhe eko ani putula ni collection aswk no khu. Morok hwnkhe tang badi phuri nahalo bono tam khai rwgano kwkwi. Oro kajol rok phulwi tam rok khai rwbai. Hwnkhe ko kisa okorok pai tongmani. Oko egg roll, oro tong chop, hwnkhe tei pokora rok tongbaio ta. Fast food mang chajago, ang tei kunu chaya. Hini na bisina ni halat rok thana hinwi bwswk nahar yang table rok. Juta rok nai baidi thana hinwi pura naha. Thana hinwi pura haino dophar kaphar suit rok. Ani video oro no paisinai, chajak tongkha like, comment and share tei subscribe khaina ta pokdi. Je kwtal kwtal nai tongnai rok please subscribe khaidi, ani subscribe onek no kom kho. Tamo khe, hwnkhe naidang toboni putla bai, ang hamjago putla rok. Cute pura soft wngwi tongo bini bwsak. Bini bwsak thuisinai guys, jotono no good night. Teisa malai phirano kwtal vlog o.